Арэзы къыпхухъу, Нарт. Си гуапэ хъуащ фызэрысцӏыхуар, фызэрыслъэгъуар. Сэ Джылахъстэней Фындыкъу къуажэм Урымхэ сарищӏалэщ. Си цӏэр Бекир Сами Явуз. Къуажэм къуажэр Гёксун пэгъунэгъущ. Дакъикъипщӏ хуэдизкӏэ Гёксун дынос гукӏэ дыкӏуа нэужь, машинэмкӏэ дыкӏуа нэужьымкӏэ Гёксун абы пэгъунэгъущ. Сэ Мараш къалэм сыщопсэу, гъэмахуэм къуажэм сыкъокӏуэж. Мараш къалэм дэс ди адыгэхэм яхуа хасэм сритхьэмадэщ. Абы хасэм и ӏуэхухэр зыдогъакӏуэ, абы дыщопсэу. Ди къуажэм нэгъуэщӏ лъэпкъхэри дэс, яужькӏэ къыдэтӏысхьахэуи дэсхэщ. Мыбы и кӏуэцӏыр къуажэм мо илъэсипщӏ, илъэс тӏощӏ узэӏэбэкӏыжа нэужьымкӏэ къыщыщӏэдзауэ къыдэтӏысхьахэу куэд дыдэ мыхъуми, нэгъуэщӏ лъэпкъ цӏыхухэри дэсэс. Занщӏэ дыдэу мыбы къэкӏуа, зэрыжаӏэмкӏэ, дэ зэрызэхэтхыжамкӏэ, ди нэхъыжьхэм къызэрыджаӏамкӏэ, мыбы и ныкъуэр Чукурова жыхуаӏэм, а хуабэмкӏэ къэкӏуар, абы имызагъэу, абы сымаджагъэм сытым абы къикӏыжхэри, мыбыкӏэ къакӏуэхэри, мыбыкӏэ итӏысхьауэ щыс. Абы нэмыщӏымкӏэ мобыкӏэ щытэ мыскӏэ Токъаткӏэ къызпхрикӏыу, абыкӏэ къызпхрикӏыу къэкӏуахэуи щыӏэхэс. Ауэ мыбы мыгикӏэ мыхуэдэу мыхуэдизыр мыхуэдэу къэкӏуащ, мыхуэдизыр мыхуэдэу къэкӏуащ жытӏэну зы мыс зы тхыгъэ диӏэ мыгикӏэ. Дэ ди хасэм и мысымкӏэ уеплъа нэужьымкӏэ тӏощӏрэ пщӏырэ, мин тӏощӏрэ пщӏырэ хуэдиз цӏыху щопсэу Мараш къалэм. Мыр тӏощӏрэ тӏу хуэдиз къуажэ Гёксун къалэ цӏыкӏум, Мараш епха Гёксун къалэ цӏыкӏум тӏощӏрэ тӏурэ къуажэу ис. Адрейхэри псори зы мысым щымыӏэу Мараш къалэм епха нэгъуэщӏ къалэ цӏыкӏухэм дэсу апхуэдэу щопсэухэр. Нэхъыбэ зыщыпсэур Гёксун къалэм и гъунэгъуу щыӏэщ, тӏощӏрэ тӏур къуажэхэм тӏощӏрэ Гёксун къалэм нэхъ и гъунэгъуу апхуэдэу щысэс пыӏудзаӏым. Фыкъыщыкӏуэми флъэгъуауэ къыщӏэкӏынщ, Гёксун фыкъыдэкӏа нэужьымкӏэ мыбыкӏэ къэбгъазэм, сэ си къуажэ фыкъэсыхункӏэ къуажитхум, къуажихым фыкъыблэкӏауэ къыщӏэкӏынщ. Хасэм и унафэм ди хасэр Мараш къалэм дэт ди хасэр щиблрэ щэныкъуэрэ хуэдиз цӏыху хэту КАФФЕД-м епхауэ, ди хасэр КАФФЕД-м епхауэ долажьэ, дызытелэжьыхьыр ди культурэм теухуауэ, ди бзэм теухуауэ, ди хабзэм теухуауэ, ди хабзэр, ди бзэр. дымыгъэкӏуэдынщи, ахэр ди щӏэблэм яӏурытлъхьэнщи, зы лэжьыгъэ идогъэкӏуэкӏ. Сабийхэр еджэным, къэфэным, я культурэм ахэм зрагъэщӏэнщи, ахэр хасэм щыдогъасэ. Абыхэм я нэхъыжьу мо щӏалэгъуалэхэр, щӏалэгъуалэхэр, ахэр нэгъуэщӏ зымысту я хабзэмкӏэ, я культурэмкӏэ, я бзэмкӏэ техуауэ догъэлажьэхэ. Мы пандемием имыскӏэ тӏэкӏу ди лэжьыгъэхэр онлайн тщӏыуэ дыхуежьащ. Иджы КАФФЕД-м и гъусэу дызэрыдэлажьэм щыӏи, бзэм техуауэ, нэхъыбэу бзэм техуауэ долажьэ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм, КАФФЕД-м Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъусэу сэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и зэӏущӏэ гупым сызэрыхэтым щыӏи, онлайну русыбзэ, адыгэбзэ курсхэр ӏудох. Мыр тӏэу ӏутхащ, ещанэри еплӏанэри ӏутхыну абы яужь дитщ. Мыхуэдэу нэхъыбэу нэхъ дызытелэжьыхьыну мурад тщӏыуэ дызытелэжьыхьыр япэ дыдэ бзэмрэ хабзэмрэщ. Дэ ди мы къалэм, Мараш къалэм щыпсэу адыгэхэм я щӏэблэр, я щӏалэгъуалэхэр хасэм къокӏуалӏэхэ. Ахэми зэрытелэжьыхьыну, езыхэм я гупсысэ къыхалъхьэну зэӏущӏэхэр дощӏ, фестивалхэр дощӏ, конференцхэр дощӏ. Мыбыхэм я гупсысэхэр додаӏуэ. Абы къыдэтмысэм мыр тхуэфщӏэ жыхуаӏэхэр, ахэр дгъэзэщӏэну яужь дот. Щӏалэгъуалэр тӏэкӏу мы пандемием, мы сымаджагъэм тӏэкӏу зэпиудащ, аращхьэкӏэ дэ хасэм щӏалэгъуалэр фӏыуэ хъарзынэу къокӏуалӏэ. Мыри мысым щыфлъагъуи къыщӏэкӏынщ социал медиа жыхуэтӏэм, абы интернетым ди щӏалэхэр къызекӏуалӏэри абыхэми щыфлъагъуфынущ. Къокӏуалӏэ сэ щӏалэхэм куэду куэду сащогугъ. Дэ ди щӏалэхэр а хасэм къызекӏуалӏэм, а я культурэм, я бзэм, я хабзэм зэрытелэжьыхьыну зэрыфӏэфӏыр зэрыслъагъум сегъэгушхуэри, сыщыпсалъэм щыгъуэ зи фымыгузавэ, мы щӏалэхэр, мы щӏэблэр дэ диӏэу, дэ ди хабзэи, ди бзэи дгъэкӏуэдыжынкъым. Тхьэм жиӏэм жызоӏэри, ахэми фӏы дыдэу сащогугъ. Си фӏэщ зэрыхъури, гукӏэ, псэкӏэ си фӏэщ зэрыхъури, дэ ипэкӏэ ди адыгэри, ди адыгэбзэри, ди хабзэри дунейр тетыхункӏэ зэрытетынум сэ си фӏэщ хъуащ. Дэ ди щӏэблэм, ди щӏалэхэм ар зэрахьэфыну гукӏэ си фӏэщ хъуауэ апхуэдэу зы гупсысэ сиӏэщ. Мо и щӏыбкӏэ узэӏэбэкӏыжын хъуа нэужьынкӏэ, мо илъэс щэныкъуэ ипэ бзэри, адыгэбзэри, хабзэри дыщыпсэу къуажэхэми, къалэхэми нэхъыфӏу щытщӏэт. Ари къызыхэкӏыр сытыт? Къуажэм дыдэст. Къуажэм хабзэм техуауэ сабийхэр хабзэм техуауэ ягъасэт. Анэдэлъхубзэ жыдоӏэ сабийм къэхъуа нэужьынкӏэ унэм адыгэбзэкӏэ фӏэкӏа зэрымыпсалъэу сабийми адыгэбзэр зригъащӏэурэ къежьэт. Ауэ яужькӏэ лэжьэным техуауэ къуажэхэм цӏыхухэр дэкӏыурэ къалэхэм кӏуауэ тӏэкӏу зэбгрыпхъа хъуа нэужьынкӏэ тӏэкӏу хуэм-хуэмурэ бзэри хабзэри дгъэкӏуэду дыхуежьа. Ауэ гурыфӏыгъуэу диӏэр хасэхэр утыку къихьа нэужьынкӏэ, хасэхэр утыку къихьа нэужьынкӏэ, хасэхэр мыбы тӏэкӏу телэжьыхьурэ зыкъэдужьыжу дыхуежьауэ согугъэр, солъагъур. Ныги нэужьынкӏэи мыр нэхърэ нэхъыфӏу япэкӏэ кӏуэуэ а хабзэри, а бзэри, адыгагъэри, адыгэ псэукӏэри мыхэр дунейр зытетыхункӏэ тетыну сэ гукӏэ си фӏэщ мэхъур. Ныги дызытезылэжьыхь ӏуэху щыӏэхэщ. Ха культурэм техуауэ долажьэ, ныги Мараш къалэм япэ дыдэр сщӏэну сысхуей си ӏуэхур, си гъусэу лэжьэ гупым я гъусэу Мараш къалэм щекӏуэкӏыну Экспо 23 диӏэс. Иджы абы къалэм а Экспо 23 щызыщӏыну тхьэмадэм бин, мин, мин метрэ къарэ зы мыс къыдитауэ, абы зы адыгэ унэ, зы адыгэ хадэ итщӏыхьыну. Апхуэдэу зы прожэ диӏэс, япэ дыдэ нэхъ дызытелэжьыхьам зыр аращ. Зи мы сымаджагъэм, пандемием къытхуихьауэ, дэ ди хасэм ипэкӏэ мо илъэситху зэхуакукӏэ хабзэр мо къатщтэу псэуныгъэм къекӏун, къемыкӏунхэр хэтхыу хабзэр зи чэзу къэса хабзэр хъуэжын хуейщ жаӏэ. Абы техуауэ апхуэдэу зы ӏущӏэшхуэ тщӏыну мы Мараш къалэм Тюркием исхэми мо хъыбар еттырэ къэкӏуэфхэр къытхыхьэу зы зэӏущӏэшхуэ тщӏыуэ хабзэм техуауэ апхуэдэу зы мыс тщӏыну абы и программхэр дгъэхьэзырауэ абы яужь дитщ. Ауэ мыр онлайнкӏэ пщӏыну зыгуэрэ цӏыхухэр зэхуэсу псоми я гупсысэр къыхалъхьэу дытелэжьыхьыну зы ӏуэхуси, ар мо мы сымаджагъэр тӏэкӏу утыку икӏыжым, Тхьэм жиӏэм, ари зэфӏэдгъэкӏыну абы дытолэжьыхь. Ныги сэ си щхьэкӏэ си гупсысэ укъызэупщӏу щытмэ, дунейм тет хасэхэм псоми садэлэжьэн сфӏэфӏщ. Ауэ адыгагъэм телэжьыхьу щытым. Адыгагъэм нэмыщӏынкӏэ нэгъуэщӏ зы гупсысэ къыхалъхьэу лэжьэну щытым, сэ абы сабгъэдэтын сфӏэфӏкъым. Мыр сэ си гупсысэщ. Ныги мыбы теухуауэ Дэ дызэпха КАФФЕД-р Тюркием щэныкъуэрэ хырэ дэр хуэдэу хасэ епхащ. А щэныкъуэрэ хырэ хасэм псоми дадолажьэ КАФФЕД-м и гъусэу. КАФФЕД-ри Дунейпсо Адыгэ Хасэм епхащ. Дуней Адыгэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм епха Ürdün, İsrail, Suriye, Almanya, Amerika, Maykop, Çerkesk, Krasnodar, Mezdeg, Адыгэ Хасэ, Родина, мыхэр псори епхащ. Ахэми дадолажьэ. Дадолажьэ, ауэ мыр дыщылажьэкӏэ Мараш къалэм езым и щхьэкӏэ, езым и ӏуэху зригъэпэщыжу апхуэдэукъым. Дызэчэнджэщурэ, мы ӏуэхур тщӏэну жытӏэрэ, КАФФЕД-м жетӏэрэ, ари къыддэӏэпыкъуу, Гёксун Дернекым жытӏэрэ, ари къыддэӏэпыкъуу, Къайсэр Дернекым Хасэм жытӏэрэ, Къайсэр Хасэри къыддэӏэпыкъуу, зым зым дыдэӏэпыкъуу, абыхэм зыгуэркӏэ дэ къытхуей хъуа нэужьынкӏэ дэ абыхэм дадэӏэпыкъуу, апхуэдэу зэлэжьа Мыс абы дытолэжьэ, апхуэдэу зы мор нэгъуэщӏ, мыдрейр нэгъуэщӏ жыпӏэу зы гупсысэ диӏэ. Ауэ жыхуэсӏам хуэдэу хасэ щыӏэхэщ яхуауэ. Адыгэ цӏэкӏэ яухуэри, ящӏэ ӏуэхур нэгъуэщӏу. Сэ абыхэм си щхьэкӏэ абыхэм сахэтыну сыхуейм, сахыхьэнуи сыхуейм, абыи сегупсысрэ. Ауэ адыгагъэ щылажьэ, адыгэбзэ щылажьэм, адыгэ хабзэ щылажьэр хэти ирехъу. И гупсысэри сыт хуэди ирехъу. Абы телэжьыхьу щытым, ар си фӏэщ хъуауэ щытым, сэ абы и гъусэу сылэжьэнщ.